Prometiste que no la volverías a ver. No es lo que tú piensas, Rebeca. ¿Me estás diciendo loca? ¿Estás diciendo que estoy inventando cosas? Yo sé lo que vi. Dijiste que la dejarías e intentarías arreglar esto. Lo prometiste, pero ni siquiera lo intentaste. Bueno, ambos hemos prometido cosas que no hemos podido cumplir, ¿no? ¿A qué te refieres con eso? Ya, basta, ya, mira, estoy harto. Ya estoy harto, ya, me cansé. Basta, ya, se acabó. ¡No sabes lo que dices! Rebeca, tú no estás bien. No estamos bien, no funciona. ¡No! Dios, Rebeca, tranquila. Oye, respira, tranquila. No pasa nada, tranquila. ¿Qué pasa? Ya, mira, no, ya. ¿Sabes qué? Basta, ya, basta. A mí no me vas a dejar que me... ¿911? ¿Cuál es su emergencia? Por favor, tiene que ayudarme. No sé qué hacer. No va a parar hasta hacerme daño. Respire, por favor. La vamos a ayudar. Dígame su nombre. Ella viene. Ya está aquí. No debo abrir la puerta. No debo abrir la puerta. Disculpe, no lo escuché bien. ¿Me lo puede repetir? Por favor, dígame su nombre y su dirección. La ayuda irá de inmediato. Me llamo Rebeca McCoy y vivo en la calle Osa Mayor 141. Necesito que vengan a buscarme. Estoy en peligro. Ok, Rebeca. La policía irá en camino. Por favor, quédate conmigo. Cuéntame, ¿qué es lo que sucede? Tu dirección me suena conocida. ¿Tuviste una emergencia hace poco? No debí hacerlo. No debí hacerlo. Rebeca, necesito que cooperes conmigo y me digas lo que sucedió. Solo así puedo ayudarte. Por favor, se lo ruego. No me deje. Tiene que ayudarme. Le va a hacerme daño. No miré a ningún lado. Rebeca, ¿a quién te refieres con él? ¿Hay alguien ahí contigo? ¿Aló? ¿Puedes escucharme, Rebeca? ¿Sigues ahí? Rebeca, el sistema no puede detectar tu número. ¿Me lo puedes dictar, por favor? No, no, no. Déjame en paz. Por favor. Mi esposo, él está aquí. Él está aquí y me quiere llevar. No descansaré hasta hacerme para pagar por lo que hice. ¿Entonces tu esposo está contigo? ¿Por qué te quiere hacer daño? Que él no está aquí. Él está muerto. Rebeca, si tu esposo está muerto, no te puede hacer daño. Todo está bien. La policía está llegando. Cuando alguien tan cercano muere, puede ser muy traumático. Pero nada de lo que estás viendo es real. Es solo el miedo. Voy a contar y tú vas a respirar, ¿sí? 1, 2. Fui yo. Yo lo maté. Y ahora quiere llevarme con él. Ok, Rebeca. Escúchame bien. Por favor, no te muevas donde estás. Necesito que me digas qué pasó. Hace 2 semanas hubo un incendio. Necesito que me ayude
Rebeca, la policía está muy cerca. Respira y escúchame. Mantén la calma. Pronto te sacaremos de ahí. No, no, déjame en paz. No te acerques. ¿Rebeca? ¿Hola? ¿Rebeca? Soy el oficial de policía que contactó para la calle Osa Mayor 141. El número es correcto. Sí. Por favor, dígame si ya están en la casa. Mire, estamos en la dirección Berta, es una casa en escombros. Hace 2 semanas recibimos una llamada porque la casa estaba en llamas. Aparentemente la pareja tuvo una discusión muy fuerte y la mujer quemó la casa. ¿Cuáles eran sus nombres? Kenneth y Rebecca McCoy.